Etu para bi bhal ami khan etu disturbance nai. Bhal kuri program sob success kuribole dise. Etu karne Isor logo bi khushi pai kena benediction Nongsimen Pastor Sandamtila Ao Baptist Church tai logo benedict kuribole time di ase. Loving Heavenly Father, we thank you for your presence and guidance upon this program. We also thank you for the great success of this Aziki marketing building and decoration program. Lord, we thank you for our leaders. Yes, as I've just spoken in my speech, Nagas, we need to improve our economy. If we continue with the present trend, we'll become slaves of others. Therefore, we have to understand how to save money also. If we earn in daily 100 bucks, we should try to save 50 bucks, then utilize the rest for the sustenance. In such manners, we have to learn the art of doing business also. So I would encourage every Nagas to start your own business. And as I've said earlier, we should go back to agriculture. Etu ama khan etu Sandamtila bosti etu 1951 etu March 13 te khula ase. Aro eneka bosti manu tu khola tu Sandam manu he khulise. Aro thaki ahi kena eman tu develop tu kura nai. Kile koile tu ama age te thaka khan elders khan tu sab dusra jat li hoi kena eneka thaki kena aha ase. Hoile bi sai sai etia tu 70 years hoi ase. Etu ama khan council khan tu jama kuri kena ai. Etu eneka thakile nohobo kena ama khan developmental side te alak rasta bisari kena eta etu bosti te keneka improve kuribo developmental te. Etu karne ama khan etu bisara baje koi kena mati alop loise. Etu loi kena etia tu etu marketing shed banabo. Aro etu osor te parile ama khan etu bosti laga Thubi Nala tu Sandamtila te auto stand bi banabo eneka approve kuri kena ase. Hoile bi etia tu hua nai. Approve tu kurise. Eneka kuri kena tu etia tu bosti laga tu etu income sources tu yate para alop tu bosti tu develop hobo kena ama khan etu. Aro public karne bi etu aha ja kura tu dur dine jai kena saman bi kinibo paribo. Eneka hisab te tu ama khan etu kharcha kuri kena etu ghor tu banai kena etia aji ena kuri kurai ase. Etu ase. Na, government side te bi alop tu ase. Hoile bi etu laga ase koa nai. Ama khan tu bosti para, council para, ki rasta para etu poisa tu bisaribo. Eta bi third party tu bishi ase. Tirabo para nai. Etu ki rasta para hobo ama khan bisari sabo. Eneka koi kena etu developmental ki rasta te ahibo etu para adjust kuri kuri kena etia etu 10 lakh above jaise. Hoile bi etia liability tu aro bishi ase. Etu karne etu aha par kineka kuribo ama khan bisari kena derai jabo eneka bhabana kuri ase. Sab public para physically aro etu morally modot kura para aro etu ase. Aro town side tu etia bana nai etu. Town side tu ama khan tu mangso katibo, mas katibo, nohole tu checking katibo, eneka ready ase. Etia etu bi complete hua nai etu tu. Eneka ase. Etu tu ama khan etu choita room banai ase. Etu dukandar khan tu etu bishi engage kuri kena ase. Hoile bi etu ama khan etu partition banai kena rakhi ase. Etu grocery bi hobo. Aro ki ki pan shop bi kuribo. Hoile bi etu ama khan tu bosti tu pan shop tu iman tu khulibo nadibo. Hoile bi etu eneka kuribole ama khan banai kena rakhi ase etu tu. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 10 in Global Chapter, and for Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.